Y hoy en día, hermano, ndojeikovaipámo'ãi dentro de la iglesia. Porque la verdad ndaiporihápe oĩ jeikovai. La verdad ndaiporihápe oĩ joavy. Peikuaa mba'e rupípa hoy en día, hermano, oĩetei la jeikovai la iglesia jave. Porque oĩ peteĩ hermano outa la verdad ichupe. Ha ótro ndoutái chupe peichakueínte ha la pastor ome'ẽ chupe oportunidad. Ha upépe oĩma peteĩ desentendimiento. Porque espíritu contra carne. Ag̃aitémane ojupi peteĩ ovivíva en espíritu oinsulta la iglesia-pe. Osẽma oĩ amoitei peteĩ hermana oñembohova puku. Oñembohova pukúma katu ha he'i amoasẽnte oĩ he'i aja rata osẽ'i okápe. Aja rata amo osẽ'i okápe ha oñepyrũ noñe'ẽvéi. Pe hermano oñepyrũ oñe'ẽ en espíritu ha pe persona ovive la carne outa ovive pe pecado ndoutái chupe. Ndaikatúi hoy en día epredica. Epredikamíta og̃uahã. Hermano oñepyrũma oñembopochy ha he'i la péichante osẽ aháta otra iglesia teho. Ndaikatúi jaheja las cosas mundano. Ndaikatúi piko jaheja las cosas del diablo. Mba'éicha oĩ piko ndegustáta las cosas de Dios todos los días esa novela. Círculo de oración novelera. Mba'éicha piko esentíta presencia del Espíritu Santo mba'e oĩko naneasykuepamo'ãi. Mba'éicha oĩko nde rogapýpe oĩta respeto joayhu. Mba'e oĩko la ne familia, las 12, las 13 años ndohopamo'ãi ndehegui. Mba'e oĩko la ñane familia ndoikomo'ãi chugui bandido, bandida. Mba'e hoy en día mitãkuñakuéra oñekorrompepa. Ñande japermiti el diablo ñande rogapýpe ñamoĩ peteĩ televisión. Porque no, porque che memby jahayhúva ñane memby. Rehayhu ne memby. Ndepermitimo'ãi ko'ã basura del diablo oike nde kotýpe. Porque péa rupive ou el diablo. Mbovy ogapýpe ndaiporive joayhu. Mbovy kuñakarai ndoguerekovéi comunión Ñandejára. Ndoikuaái bautismo del Espíritu Santo. Oñe'ẽse gua'u en lengua ha oja, oja, he'i al revéspa. Porque péa ndaha'éi, aleluya. Ñañe'ẽ hag̃ua lengua ndaha'éi ñaimita ñane hermano-pe. Ñañe'ẽ hag̃ua lengua jaheja el Espíritu de Dios tojerrama ñande ái ha tañanebautisa Ñandejára Ijespíritu ha ñañe'ẽ lengua. Mba'e hoy en día revelación ndaiporivéi. Mba'e hoy en día profecía dentro de la iglesia ndaiporivéi. Ñamongaru ñande hesa jahecha pornografía, jahecha novela, película. Mba'éiko hoy en día ndaikatuvéi el Espíritu de Dios oñerrama dentro de la iglesia. Hermano-kuéra hesa so'opa. Omonde la imiembro, omonde la imiembro-kuéra. Kavaráicha. Kuña rekovaícha opermitió oñemonde la imiembro la iglesia-pe. Ha upéva rupive, hermano, oborrova ñandehegui la comunión jaguerekóva Ñandejára. Ani, hermano, jajesuka hag̃uánte, he'i la Biblia-pe. Ñambyatyse alma heta ha nañeenseñái la iglesia. Iporã la gente heta ijaty la iglesia, pero tañeenseña. Upe apytĩ oĩta ndéi ohóva, oĩta ndéi opytáva. Pero hermano, la Biblia pe he'i, los pastores orrendíta cuenta ijovesáre amoitéva nde díape. Pastor nde ha'éva asalariado ha pe salario porqueríare ejúa reñeñu'ũ mbotykáina nde ikatúi epredika la verdad. Porque el día que predica la verdad ojepe'áta nde salario. Nde típico, eñevende kuña reko vaícha, eñevende ne etĩ, plata porqueríare, eñevende pastores, eñevende plata porquería ne etĩ, ne arruinado, ne emba'apói, en vez de que oho remba'apo reimanteneve nde repykue ha reisegi de predicar la sana doctrina, así como está escrito en la Biblia. Pe plata porquería rehehápe reperdete la salvación. causa heta alma ojeperde hína. Heta he'i alguno ndorekói nada que ver. Ñañantende que péape nada que ver y porque Ñandejára oúma hína. Mba'e hoy en día ndaiporivéi liberación dentro de la iglesia. Hermanito-kuéra joven naiñani omenda. Anivéna upéichapa ojoguereko pe tupao kupére. Ha upéi katu opurahéi Yo quiero serte fiel. Mba'éicha piko la ñane alabanza rupive oĩvéta la ojueráva? Hermanita-kuéra, pe celular-pe ha'e ndehechái chupe la kuimba'éndi. Pero pe celular-pe oguasapea cuánto karai ajeno-ndi. Hetaiterei hermano hoy en día che aikuaaveichagua. Joven he'íva ijehe. Omensajea peteĩ mitãkuñáme he'i chupe, Rohayhueténgo. Amendáta nderehe. Ha pe mitãkuña, pe mitãkaria'ýg̃ai oĩ esperanza de que pe, pe kuña omendáta hese. Ha el misma hora avei pe mitãkuña omensajeáva he'íva pe mitãrusúpe omendáta hese. Omensaje avei ótra persónape. Ha he'i avei upévape omendataha. Orekóg̃ai esperanza. Ha upe og̃uahẽ momento de casamiento ha omenda otroite la hermana. Hermanita joven, anive pehu'ati las cosas de Dios-re. Anive reikóti cuanto retopánti remensajeáti. Ha oiméamo la rehayhu la ejegustase ndaha'éingo la prohibido la ñamenda. Oiméamo retopa, oiméamo rehupyty la edad remenda, remendáma hag̃ua, remenda, pero ani retopándi echatea remensajea. Cháke ag̃aitépe repu'ãi'ái pe altarpe, Ñandejára opermitíta hína cualquier demoniado ohasa ha nemboguejy nde, aleluya, nde tyro. Chakokuéicha nde tyróta el demoniado hína. Hetáma ahechaveichagua hermano. Hetáma hermano ahechaveicha oñakontese. Ha cheveichagua aora Ñandejárape. Anive hag̃ua omongy'áti el altar santo. Anive oúva de la cosa de Dios ikatuguáicha oĩ respeto en la obra de Dios. Hermanito-kuéra, anive jaikóti japurahéi la iglesia-pe. Ha jaiko ñamensajeha peteĩ mitãkuñáme, ja ñambojegustái chupe hína. Ha upeichaháinte ñambojegusta ótrope. Alguno oike oĩ Facebook-pe oheka la hembireko'ã. Hermano, mitãkuñakuéra de 12, de 13 años ojapurapa omendava henyhẽ so'ógui. Oapura ichupe. Jaorána che hermanokuéra. Jaorána che hermanakuéra. Mitãrusukuéra de 14, de 15 años. Ja ndaipu'akavéma omendasetereíma digo. Ipohyietei la ha'eño he'i. Mba'éicha eréta ipohyietei la neaño. La neañóma oĩ jetu'u nandie ha ne, ne entredõ oiko mba'e oikóta ndehegui. Porque la ñaneaño ojeiko porã. Ha la ñane entredõ oijetu'uvéma, che hermano. Algunos ijetu'uetei ñaneaño jaiko. Ha neañóma oĩ jetu'u nandie ha la ne entredõ oiko mba'e oikóta ndehegui. Hermano-kuéra a nivel la ñande saso'óte. Hermano, hoy en día hetaiterei ojedivorcia dentro de la iglesia. Hetaiterei divorcio oĩ dentro de la iglesia peikuaa mba'e rupípa. Porque ñande pastor-kuéra ndajavigilái. Ha ñapermiti, hermano, la miembro peichakue'íntema. Ha ñande so'o, hermano, iflaco. Anive ñapermiti la oimeháichaíntema. Ojejupi la altar, ojekubri la micrófono, oñekãma ojepurahéi. Ohasáta frente-pe, hermano-kuéra ñañemondea decente. Anive jeja'arã ñamonde umi pantalón vaquero ijeitira. Hermano-kuéra, nañatĩviko péicha jiko. Hoy en día, hermano, osẽ peteĩ moda. Osẽve, hermano-kuéra, hoy en día pantalón vaquero ojupi altar-pe. Ha ore, hermano, la ore tiempo ymaite che mandu'a, hermano. Ndaipói va'ekue, hermano, la peteĩ hermano obrero ojupi la pantalón vaquero. La altar okuri. Pantalón oipu'ã, hermano. Ndahechái va'ekue yma ndaipói va'ekue la pantalón po'i, ndojepu'úi va'ekue la hermano-kuéra ndoipu'úi va'ekue la pantalón po'i. Yma che mandu'a, hermano, la ore tiempo roimeha oñepyrũha tiempo, hermano. Hermana-kuéra ohasáta altar-pe frente opurahéi. oñemondéva decentemente. Ndaipói la ipolleta, ipollera vaquerito'ía, ipollera soto'ía ndaipóri. Hermanakuéra ndohechukáire ivergüenza ha oĩ respeto. Ndaipóri osafadeáva ojupe. Ndaipóri hermano. Ndaipóri omongarúva hesa ojuehe. Hermanakuéra, hermanokuéra, ndaipóri omongarúva ojuehe la hesa. Mba'ére? Porque oñemonde decentemente. Oĩ respeto la casa de Dios. Ndaipóri ohecháva mba'eve ojuehe. Porque enterovévante oñemonde como santa, como santa. Ndaipóri la Jezabel. Ha ojepredika, ojepredikaháicha la palabra de Dios, ipohýramo jepe ndaipóri. Oñembohova puku, oñembohova vai, oñembohesa jerepa, porque ipohýi palabra, ndaipóri. Hoy en día ndaikatuvéi repredika. Hoy en día ndaikatuvéi japredika doctrina. Ndaikatuvéi oñe'ẽ palabra ipohýimíare, porque hermano ndijiko ohóta. Hermano ndijiko la péicha nde oñekontinuáta la doctrina ipohýetei ha'e ndajeko ohóta eho. Yvága ojeprepara ndaha'éi gente oñembotavývape g̃uarã. Ñandejára reino ojeprepara ndaha'éi gente oñembotavy, gente a mediape g̃uarã. Yvága ojeprepara pe cristiano ojeprepara añetete ohejáva la mundo rekópe g̃uarã. Ha naikuéntai che hermana, naikuéntai rese peteĩ iglesia doctrina-gui. Edipara reho peteĩ iglesia libre-pe. Reho upépe repurahéi, repredika jevy. Ko'ápe hermano, jadiparáta jaha ojavrita otra iglesia ñandéve jejapose jajapo hag̃ua. Pero yvága rokẽ oñembotýta amoite grande día-pe. Así que che hermano-kuéra ñasẽ la libertinaje-gui. Ñasẽ la libertinaje-gui. A nivel la plata porquería ñeñevendéti. Jajoguaiterei kuña reko vaípe. Pastor-kuéra plata porquería ñeñevende. Jaha iglesia libre-pe. Jaha peteĩ iglesia ho'ysãvape. Lleno de carnalidad apytépe jaha. Ag̃aite og̃uahẽta ndéve deseo repoi ne rembirekói ñekã'amápe otro porque pe otro imolde porãvéne jeko ne rembirekói. Pe otro ndajeko icuerpo porãve ne rembirekói. Ag̃aiténtema, ag̃aiténtema ne rembireko pe iglesia libre-pe ohecháta otro ñakakã iporãvéva. Porque ipantalón je'o, ipantalón vaquero ichukovéna jeko ndeheguína. Pe hermano ichukovénte oĩ porque ipantalón vaquero. Oñakakã iporãve ndehegui otopáta ndehegui otro, ogueraháta ndehegui. Ani regueraha iglesia carnal-pe, iglesia libre-pe. Solamente oĩ ñekarãi, oĩ ñeko'õi. Último tiempo ñaime che hermano-kuéra. Hoy en día, hermano, oime ae antema pastor presidente. Ha oñepyrũ liberar las cosas de Dios. Gente oiko ahí peteĩ iglesia-pe. Ha ja ohóma, alabado sea Dios. Kumainumby'ícha, hermano, oime'a. Oime'a óga pepoguy ajeno-pe. Oformáma, ojaitypóma upépe. Oformáta ndéiko ha'e ijiglesia-ha porque este día guive ha'e pastor presidente-ta porque oho vaipa ndéiko la gente. Pa upéiko oho jeýta la liberapa la cosa de Dios, mba'éiko nde pyte upe irmehápe. La gente-kuéra hoy en día oipota téra tuichánte, héra tuichase. La cargo yvate noñandegueramo'ãi yvágape, ñandegueraháta yvágape japredikáramo así como está escrito en la Biblia ha javivi pe ñañe'ẽvare, upéva ñandegueraháta yvágape. Ani la japredikáti ñandeju'ái, ani la jasapukái hatã ndajaobedeséi palabra de Dios. Ani ñañe'ẽ tuicha, ani japoinsultána ñande ndajavivi, ñane ñande japredika, pero de ñane comportamiento ñe'ẽ vai ñande hapykue, ñande apykuépe ndoservíi mba'eve avei. Ñandejára tapenderovasa, hermano-kuéra. Dios te bendecí pende vida. Adeseame mucha fuerza. Que Dios le bendiga a todo. Jaheka peteĩ iglesia ipohýimiha ojepredikaha, ojegueraha la santidad. Ikatuhápe jesaláina.